Pangyang mahita. Late malituan di pasaturan itu insya dengan di masa mengumpulkannya angin saat aku Tuhan dinalawan pikir pemenangannya pasupas malituan pasupas menang mulun nabi di sadarion Tuhan Yesus Kristus martakan itu. Amin. Horas, selamat pagi madihita salhutna. Bagaimana sadar renungan di Kamis 22 Februari 2024 siang Turpuk Matius 14 ayat 20 sonon madidok. Jadi dunsau di pamuli nakok masa sada tuduluk mertangyang asa tungbot ari holan sahalak madisi. Marsi johot di pahusworon ni Tuhani. Di bagasan lungun ni roha do Jesus dung saat barita tu ibana. Nang mate si Johannes padidi. Alay nang pesongoni dang maso tibana mangula ulonna. Di pamalum do akan marsahi mangajari tu akan toro. Jala masa do halongangan ala ni hasyatiaw na tu debata inorhon ni pangulonna. Dung diula sa luhut nai di pasahap ma tu debata akan masa dohot pangulonna i marhite tangyang. Boy do tahilala mordo semangat laho mangula ulaun mulu masa lungun ni roha. Diba adong na mabahini gabe si dalian na asa marleba di ulaun na. Jupang do pengajariong laho patuguhon roha asa marsiho di ulaun na dinggan manang ahape na masa. Ido mutiha na arga si piototta marhite turpuk sadarion. Sakap ni dibata laho manopa jolmai laho mangulaon parsuranna. Dalam patuluson boy do jupang akan na marhasahi roha na mangalea roha asalibba. Alay molo marsiho do di parsuruan ni Tuhani jupang do akka halongangan nagabe dalan patuduhon haso ni dibata wak na humaliang. Molo songoni do habe tapatuduhon maholong ni rohata tu debata marhite na totong mangula parsuruan ni Tuhani. Ima papatarahon harajaon na tu sabdok portibion manang di dia pehita maringanan. Nang debata pe di halomodo marnida ulaun ni halak na marsitudu jala marsiho tu parsuruan ni. Dang marisuang halojan ni akka na marsiho di bagasan ulaun ni Tuhani. Songoni manang hita nang majalo ulaun siad debata asala marsihot hita di parsurani ikon hoddo nang parsaurata doho debata. Amen. Oras madihita saluhutna.